Pu Duh i kan i hawikomhnak le Pathian bia kan chimnak cu tuzan hi a hnu bik si lai i atu i kan pastor pa nih thanh bantuk khan hmun dangdang ahcun nan zate kha cu rat khawh cu a si hrimhrim lai lo. Zeikhom hmanh sehlaw zan i ka ti bantuk khan sermon kha ai peh ding a si caah khan mah khika lawng hi sisehlaw atu ka chimmi zong kha ka vun cik hnga i ka vun lanh hnga i a lu a taw a lai a fang te khan ka vun chim hnga. Sinain caan saupi chim ding si caah dotdot khan ka kal ko i chial a si kan chim laimi zong kha mei hi a tangmi kha ka hei pe lai te khan Bawipa nih a rem a ti si ahcun ni zeimawzat a kan chiahmi chungah khan online khan na phone te zong khan rak i dawi tawn hna usih law rian nei dinh caan tete zongah na ih lai zongah khan na rak ngaih tawn a si si ahcun a bia he khan kan i hawikom peng lai ti kha kan sawm kan duhmi hna si. Atu tiang lam ah kan hruaitu kan Pathian a si. Kannih zong kan i lawm taktak nan sin biachim hi Pathian biachim hi sunglawi tuk in kan theih i tuzan i a rami Pathian mithiang vialte hna nan cungah kan i lawm tuk ve ti zong kha lunglawmhnak vun chim ka duh. Ṭuanvo ngeitu kan pastor te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. I tuzan cu a donghnak a si caah sau cu sau hlei lai lo nain zan dang kel kha a si hau ko men hnga ti zong khi ka thinlung ah chungah khin um i a tawi sual si le micheu ca cun van ṭhat si te ko selaw a vun sau deuh zual si le e a donghnak a si ca ti zong khan a ruah zia nan vun ka thiam te lai i hmasabik ah zeikhom hmanh selaw Bible ca ka vun rel ta lai i na Bible ca kha nai rak ken ve siah cun zan kha Galati dal hnih caang 15 nakin caang 21 tiang kan chim i tuzan cu dal thumnak a si lai i dal thumnak caang khat in caang kua tiang ka rak rel lai. Tuzan i kan chim hnga dingmi hi dal thumnak caang khat in caang kua tiang si lai i thangzan khi Pathian nih lam a kan hruai i a kan onh rih siah cun dal thumnak a tangmi khi ka va peh ṭhan te hnga. I dal thumnak caang khatnak khan ka vun rel lai. I a biathawknak hi a ṭha lo ngai. I caang khatnak te khan a vun rel siah cun ai thawk ning hi a ṭha lo ngai. A ṭha lo ngai ti cu mihrut timi biafang khan ai thawk i nan Khrihfabu i a donghnak bik i sermon ka chim hnga dingmi hi hruh kong hin a dong dik i ka lung a ṭha lo ngai. A ruah zia tu ka thiam ko law kan ti hnawhnak hi a si hrimhrim lo i ka kal lengmang i a chuakmi a si bia tu kha si. A donghnak zan bik hna i hruhnak kong chim hna hi cu kai thim bak lo nain Bible hi kanmah duh paoh in merh a ngah lo i thim zong a ngah lo caah kan zawn chuak paoh kha hitin kan theih dih a hauh caah zeikhom an so tuzan hi hruhnak kong nan ngaih a hau ko ti kha hrawmh kan duh hna i sinain nanmah hruhnak kong ka si lo. Galati peng i ummi zumtu hruhnak kong ka si. Galati peng in hruhnak kong ka chim lai tikah kai tinhmi cu nannih zong Galati peng bantukin nan hruh ve nak hnga lo ti khi kai tinhmi ka si. Sermon cu ngeih a har zongah a har men lai nain hruh timi biafang ka tampi ka chim lai. I hruh timi tampi ka chim ko zongah Kuala Lumpur i ummi Laimi kong kha ka chim duhmi si lo. Kalati peng i ummi Laimi, Kalati peng i ummi Kalati peng zumtu pawl i an hruhnak kha ka chim dingmi si ko caah amah belte Kalati peng he nai lawh lo ding tu kha tuzan i kai tinhmi le Bible nih a kan tinhpiakmi si ti kha vun chim ka duh i ka van rel hmanh lai i maw Galati mihrut hna tiin ai thawk cu mah cah cun nan hmai kan khah hna lonak a ruang a si. Maw Galati mihrut hna, biatak zulh lo awkah aho nih dah an molhter hna ti. Maw Galati mihrut hna, biatak nan rak theih cang ko nain biatak zul ti lo ding ah hin aho nih dah an hamh hna, aho nih dah an molh hna, aho nih dah an merh hna ti khi sullam a si. Aho nih dah biatak zul lo dingah an molh hna. Aho mithmuh ah dah Jesuh Khrih cu khenhchih a si tiah fiang tein nan lakah langhter a si. Thlarau nan co kha phungbia nan rak tuahnak thawngin maw a si, asiloah theihnak in a rami zumhnak thawngin dah a si ti lawnglawng hi nan sinin theih ka duhmi cu a si. Mihrut taktak maw nan si ko? Thlarau in aa thawk cangmi nih maw taksa in mitling si cu nan i zuam? Caanglinak, harnak tampi nan inmi kha pakpalawng ah maw a si kun hnga? Pakpalawng cu a sit dih taktak hnga maw? Caanganak, cucaah thlarau an petu hna le nan lak i thil khuaruahhar hna a tuahtu nih cun phungbia nan tuah ruangah maw asiloah theihnak in nan zumh caah dah thil hi thil hna hi a tuah hna. Cu bantuk cun Abraham nih Pathian a zumh i a zumhnak cu a dinfelnak caah relhpiak a si. Cucaah zumhnak a ngeimi lawnglawng Abraham fale an si kha hngal ko u. Cun Cathiang nih zumhnak in Jentail mi hna cu Pathian nih thiam a coter hna lai kha a rak hmuh chung caah Abraham sinah nangmah ah miphun vialte kha thluachuakmi thluachuah an hmu lai tiah a hlanpi in thawngṭha a rak phuan chung cang. Cucaah a zummi paoh cu zumhnak a ngeimi zumhnak a ngeimi Abraham he thluachuahmi thluachuah a pek hna. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzaan i a tlangtar ka duhmi cu Are you foolish like Galatians believer? Nang hi ta Galati peng i Galati peng i ummi zumtu hna bantukin mihrut na si ve maw? Are you foolish like Galatian believer? Galati peng i ummi zumlo zumtu hna bantukin thlarau lei ah mihrut na si ve sual maw ti hi tuzaan ah hrawmh kan duhmi hna si. A donghnak a si caah nan hmaika i Pathian bia ka chimmi kha a tlangtar tuzaan cu ka vun fun lai. A voikhatnak i Pathian bia ka chimmi cu Jesus took the cup of our sins and drank it. Jesuh nih kan sual hrai kha a lak i a kan dinpiak. A thluachuah hrai tu kha kanmah a kan dinter ti kha a voikhatnak i Pathian bia nan sinah ka chimmi si. Voihnihnak i Pathian bia ka chimmi cu battle between God and devil on the day of resurrection. Pathian le Satan hi ral an i do zungzal i vawlei hram thok te khan ral an i do zungzal i thawhṭhan ni tiang bak ral an i do ti kha a voihnihnak ah ka chimmi si. A voithumnak ka chimmi cu the preacher and his message. Thawngṭha chimtu le a bia le hla ti kha voithumnak ah ka chim i thawngṭha chimtu nih kan bia le kan hla hi Khrih i a kan khamhnak biatak velngeihnak thawngṭha bak hi a si awk a si ti hi voithumnak ah ka chim. A voilinak ah ka chimmi cu it a si the preacher and his audience. Thawngṭha chimtu le a mipi. A caan ahcun thawngṭha chimtu hi ningcang loin Pathian bia kan chim caah mipi nih Pathian bia nan hngalh lo caan a um nain a caan ahcun kan mipi rengreng hi nan rak si ve hrimhrim lo. Paul nih maw Galati peng i ummi hna, zumtu hna ka khuaruah nan ka har tuk. Chikkhat te kan vun kaltak hna bak ah velngeihnak thawngṭha kha hnu nan mertak i thawngṭha tak si lomi nan zuan ko ka khuaruah nan har tuk tiah a ti. Cu chung cun the preacher and the audience thawngṭha chimtu le a mipi ti kha kan hrawmhmi hna a si. A zanlinak ah a zannganak ah kan hrawmhmi hna cu the preacher kan hrawmh hna the heartbeats of the preacher thawngṭha chimtu i a seher bikmi a lungtor thawngṭha chimtu nih hin mipi hi kan in seher tuk hna kan in seher tuknak hna a caan ahcun pulpit cung hin thawngṭha kan kilvennak ruangah thawngṭha kaa dangpi a chimmi hna khi kan va soi hna. Zeiruangah kan va soi hna tiah cun a hmaan lomi kha nan hngal lai lo i nan zuan ve sual lai ti nanmah runvennak ah thawngṭha chimtu le thawngṭha chimtu bak hi cu kan sermon bak hi ai kalh i ai ṭhuat i ai tongh awk bak si. Cucu zeitik hmanh ah na philh lo ding ah ka duhmi si. Cu lo ahcun a hmaan lomi a chimmi kha na hmaan lo tiah kan in chimh hna lo ahcun na tlanh sual ding kha thawngṭha chimtu i lungtor a si caah a caan ahcun ngaih nuam lo deuh, ngaih har deuh te hna a vung chuai ma cucu a chim cu a hau maw ti tiang i nan ruah tawnmi khi minthan ruah si loin hi lungmawng vialte nih hin zuanh lo le rawl dik le rawl tak le tak lo kha nan thleidan khawh nakhnga ding caah mikhi khi an chimmi khi rawl tak lo a si, Bible lo ning bak in a si ti hi kan chim a herh bak nak a ruang a si. Cucu the heartbeats of the preachers. Pulpit cung i chim lo ding balte cu mi min chim lo he a ṭha bak mi si. A ṭhami si ahcun mi min chim a ṭha. A ṭha lomi si ahcun chimnak an chim lo a ṭha deuh. Amah balte rule a um i ca kong zongah phungchim kong zongah law rule a um. Rule um i mi nih ca a ṭialmi kha a min chim loin a ṭialmi caṭha na lak cun fir a si ma khakha. Catial balmi, thesis tial balmi, catial balmi na si ahcun mi pakhat nih ca ka ṭial i cu a ṭialmi chungin kuka na duh i tlang hnih tlang thum lak na duh ahcun na laknak min cauk, catialtu pa min, a catlap number tiang na ṭial lo ahcun nangmah kha tukhu mifir na si. Makha mifim pa thluak kha nangmah thluak ah na lak i na fir, a min le a cauk le a catlap number na ṭial i a tang in na ṭial lo, footnote na pek lo si maka kha caṭialnak ah law ai kaih lomi si. Cu bantuk cun pulpit cungah tayawin tein kan dir i live nan thla i YouTube ah ṭha tein nan ti mi vialte nih thei ko hna seh tiah a pawṭin bakin na chimmi cun ka min run char, kei ka min char a ngah tuk. Hoi cung tum nih macun macun na ti tiah ka thin a hung lo hrimhrim. Ziah ka thin hun lai ee? Pathian hmaika pei Pathian bia kan chim cu ka chimmi kha run ngai run ngai law a hmaan lo na ti ahcun a hmaan lonak kha a lu a kawng he a mui he ti tuktak tu kha cu sullam a ngei lo. Khanak cha cun siahawi cung tum nih Jesuh Khrih thlarau kan ngeih hi zumhnak thawn a si timi a hrawkhrol a si. Bible cuka cuka ca nga ma cu ma cu na ti ca a chimmi a hmaan lo tiah run ti bak law ka ngaih a chiat ahcun a mak la kei a ral ṭhami ka si, soi a ngamhmi ka si, soi ka ngamh tuk. A ruang cu zeidang cu ka hngal lo nain Bible kai tlaihmi hi ka chimmi tete hi cu ka fian bakmi ka chim caah ka min zong run char law siahawi cung cung nih cutin a ti na ti kha zeihmanh kei ka ngaihchiatnak um lo ti hi tuzan ah phungchim ning law le catial ning law kong vun chim ka duhmi si. Amen. Cucaah cun thawngṭha chimtu ka hawile pawl vialte zong hi nan tuahsernak a hmaan lo tiah kan ti kan chim hin na ngaihchiat tuk awk si ve lo tiah ka ruah. Na ngaihchiat tuk awk si lo. Atu hin hikhan luling telet in kan lehter hna si cun siahawi cungtum nih luling telet in a khawtter hna tiah ka ti law Bible ah hmaan lo ka ti law aw si maw ka ti lai, kai remh si le kai remh lai, kai remh lo si le ka um ve ko lai. Cucaah cun cucu phungchim ning law a si. Amah belte live thlah hlah u, YouTube zong ah chia hlah u. Hihi takapaih in thawngṭha ka chim lai ka ti tu ahcun takapaih ka chimmi tu kha na va vah pi ahcun cucu na palh hnga. Sinain tu cu Tayawin te vawlei cung mi vial Laimi vialte nih thei hna seh ti Tayawin tein video record na tuah tu cun ka min na char kha zeihmanh ka lungfah awk um lo ti kha catial ning law le phungchim nong kong ah chim ka duhmi si. Ka chimmi a ṭhami um zong si le siahawi cung tum nih a ti tiah na ti ve awk si. A chiami lawng lak i a ṭha lomi ti lo zong kha a hmaan hlei lo. Siahawi cung tum sin thawngṭha chimnak in hihi ka theihmi biatak bak a si ti zong kha a phung a si. Law ka chim sawsawh bia ka si. Cucaah cun the heartbeats of the preacher ti kha kan hrawmhmi hna a si. Zan i kan hrawmhmi hna cu we were born different but fate can change everybody. Kan chuahkehnak le kan background le kan mui kan sam le kan thiam ning le kan thiam lo ning hi i lo liangluang lo hmanh sehlaw zumhnak nih aho paoh hi a kan thlen khawh dih ti kha zan ah kan chimmi si. Amen. Amen. Kan mui ai lo hna lo, kan background ai lo hna lo. A cheu cu background dawh lo taktak in a rami zong kan um ko lai. A poi lo, zumhnak na ngeih ahcun ruang tein background thar chungah Bawipa nih lam an hruai lai ti kha zahan ah Pathian bia kan hrawmhmi hna a si. Tuzan i hrawmh kan duhmi hna donghnak bik i tanta ka duhmi cu Are you so foolish like Galatian believer? Nang ta Galati peng i ummi zumtu hna bantuk hin na molh na hrut ve sual maw ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Biahmaisa hruh kong ka chim caah Bible ka luh hlan ah lenglei i a tueh cung hruhnak kong tlawmpal te kan van hrawmh ta hna lai. Ei ho nih dah hruh ti hi tam cem a chim ti cun mihrut nih hin mihrut ti hi voi tam cem kan chim. Mihrut nih hin a ka chuak mifim nih hin mihrut ti hi an hmang tuk lo. I Paul le hruh caah hruh timi a hman ka ti khi si lo mu. Hiti kan tlonlennak ah hin ka ngaih ve lengmang tikah aho nih dah mi hi mihrut mihrut ti a ti cem tawn te cu mihrut nih hin midang kha mihrut a ti cem tawn. Mifim hi ka zoh lengmang hna i mihrut an ti tuk hna i ka hmu lo. Ei Mihrut le mihrut zong hi kan i rem ve huaha lo. Mihrut nih mihrut ti hi kan hman taktak. Mihrut le mihrut zong hi khuasak ṭi a har ngai. I hruh hi vawlei caan tawite nun chungah hin a poi ngaingaimi thil pakhat si. Cun hruh hi kan rak i thim vemi si lo i i chuahpi vemi si tikah a mak ngaingai. Asinain thawngṭha simi cu mihrut a simi zong Pathian bia kan theih ahcun mifim ah i can khawh si. Hallelujah. Hallelujah. Voikhat cu Bible si lomi ka chim lai ka ti caah a khua cu ka vun chim lai lo. Cu khualei pa cu Malay a rak ra i vanlawng an i cit i vanlawng an i cit ah khan nan hngalh bantukin vun luhka te khan poah te kha cerep te khan an ce i atu cu an kan pe ti lo khi vanlawng dang ahcun cerep te khan kan pek i khi ti tein chiahmi tulum tein chiahmi kha hin pek si kha mu an van pek pek si tawn nain atu Malay a rami cu zelo tissue te plastic i ai funmi ti tissue te khan pek ma cu hawi zong hi zoh ta hmasa lo phalek a khe a kha he tissue kha a kha he dawp i aya ta kha vun dawp tikah khan a thlum zong um lo al zong um lo ka dawp bal ve lo ca ya ta cu ka hngal lo nain ka zumhnak ah a thlum zong si theng lai lo al zong theng a vun dawp i a thawtnam um lo ti khan hawi kha zoh hna tikah tissue a ei mi le khai mi khan um nu tikah sau nawn a khai nu khan a chuah i a thuh ṭhan oh si ngai si fim ve lo ah hin cun hruh ah cun tissue zong cu ai awk ah kan ruah cu kan mawh ve mei sei taktak lo. India ram ah restaurant nganpi ah kan kal i cabuai cungah khan puan an bil an bil an phah i ma cu puan cu kauh hi si zeitinak dah si hnga aw ti kha kei zong cu ka hngal ve lo i ka hngalh lo ca khan kei hi mihrut fim ka si ka ti lai cu. Nannih zong hi mihrut fim si ve ti kha thazaang pek kan mihrut na si kha i hngal law ma cu fim hram thok bak si. Eh mihrut ka si ti na i hngalh si cun hawi hlan ah khan zeihmanh tuah hlah. Hawi tuahmi ka zoh ta lo ma khan mihrut fim ah nai cang la. Ma cu kei mihrut ka si nain mifim ka lawhnak mihrut fim kai tinak cu si. Ka hngal lo kan nih te hna cu restaurant ngan ah kan kal bal lo cu Kalaram kan kal lo lio hen ahcun khi dawr hmanh ah rawl ei bal lomi kan si tikah cabuai vun khuh senpi kopi ka zeitinak dah si nawn te ka zoh i duhsah nawn te khin ka cawlcang zer phun te khin ka mi cawlcang ning khi ka zoh i kan pi nih a vun lak i phlek a vun thi a phei zawn ah khan ai vun khuh aw hi mehhang a thlak tikah i khuhnak si ti khan ralṭha tein phalak thei bantuk te khan mah kha kan hruh ko zong man te khan ti hau cu khan rawl kan vun ei thluahmah ah khan ti pakan kor te khin tilum tein vun chia i tanphia chian te kha an vun thlak. Tanphia chian te an vun thlak i kan hawipa nih khan mah kha din awk ah la a ruah i a vun lak i hang te kha su hang te kha din. Aw, kei kha cu a hngal lomi ka si caah mihrut fim kan ti fom cu zeiti dah si lai ti kha ka zoh i kan hawipa nih cun a din dih cang. Ka hawile kha ka zoh hna rawl vun ei dih khin kala rawl cu masala tam tuk tikah khin chatpiat nih a thenh kho lo. Mah ka kha kut ṭawlnak an rak chiahmi si. Tanphia bak kha tanphia bak khan tin rak ta. Samphia kha rak hmeh chih i ma cun i ṭawl ding kha ka hawipa nih khan a thei lo i kiak te a rak din. Oh, sengai. Fim lo cio hi a si ko hi ta ka ti. Kan hawipa pakhat Rangoon ah khualei pastor si a hung tlung i restroom ah khan a kal i restroom ah khan a rianṭuan ding vialte kha ṭuan dih cang. Chuah duh cang. Balti na zoh i hmu ti lo ti pakan lung hrai um ti lo ai. An i hnulei te hei hme i hmunthur vialte a kal dih dingmi kha zo i hmuh bal ve lo kan ti ahcun anih a thiammi cu hrai i suah i teih lawng kha si. A pawngkam kha zo fung i chan ka hmu i fung khan a sawh lengmang a sawh deuhdeuh ah khan a buai deuhdeuh. A thlan vialte kha chuak dih. Inn ngeitu kha fim hna kaw an khualtlung kha an upat ngaimi si kaw lailei chuak ti ai lo. Zeitin a si hnga ti an hei ngaih tikah khan ti thawng kha kolok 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 ti thawng kan thei. A donghnak an celh ti lo innka khan king i siapa na tlamtling maw an ti. Mah khan ti awk kha a thlan bak nih khan a paih kawl ni lin si lungretheih si hmunthur thenh khawh lo khi si. A donghnak ah a vun on hna ka theih ṭung lo ayo sorry si chim pe kan phi hika zawn te na hme lai a vun hme ruak tiah ti mak khan an thur ve te kal dih si. Vawlei hi theih ding a tampi. Vanlawng kawrong tam deuh ka kal ah khin mihrut fim kan ti fom cu thil luggage va claim nak ding kha a caan ahcun hngalh kai harh ngai. Atu tiang zong ah hin arrow mark tete kha um ko na ma ka tlau ahcun saupi tlau khawh ka si. Azin ka tlau sual lai ti kha ka hngalh i ka hmai a ṭhumi a ṭhu san deuhmi minung kha keimah thah i a hnu te khan ka zulh peng. I cawn u ti dawh kan duh hna cu. Ka hmai kha ummi vanlawng ka vanlawng bang a ṭhumi a mui ṭhu san deuhmi kha ka zulh. Coffee din sual si le a pawng khan ka dir ka ka dir a zun a zun si le a hram khan ka hngah ka dawi i ka bek umnak bak ah khan a ka hruai peng ko. Vawlei hi cawn ding a tampi, cawn ding a tampi, cawn ding a tampi. Nanmah zong hi ram thumnak nan kal lai tikah Malay ram ah caan saupi nan um cang hnu ahcun ram thumnak nan va kal tikah nan smart tuk lai. Cucu a fiangmi si. Sinain ram thumnak nan kal tikah direct in Malay kal lo khan Laitlang bak khan US ah va pok law ro nan ling ve ko lai. Veranda khan nan dir lai i nan bawngme chung no le nan angki chung ai khan a sui nu tiah nan au ruahmah ko lai. Laimi au mi an tampi Malay a ra ta lomi cu. Vawlei ah hin fim hi a rak biapi ngaingai. Cu vawlei an tuahmi thil le ri hngalh lo le khetpit lo kha ningzahnak thil tampi a chuah. Asinain kha pawl hruh kha cu a poi tukmi si lo. Poi tukmi si lo. Hruh i a poi cemmi cu thlarau lei thil kong i hruh hi a poimi cu si. Amen. Kan hnulei ni kum kum zeimawzat a si Malaysia minung 80 kan rak ratpi hna. Lai lei vanlawng ah cit bal lomi 80 kan ratpi hna i kan ratpi hna lai ah khan bia ṭha tein ka cah hna kha zaw le zei kan ti hnga bek ṭha deuhmi te nan i put lai. Nan bek kha salai zeihmanh nan hmang lai lo. Thiang tein ingta hman ning luhchuah ning vialte ka chim hna ṭhi ka oihter dih hna. Minung 80 ei vanlawng ai cit bal lomi minung 80 hruai hi Moses kha pei ka khan sa tuk. Vanlawng pahnih bakin kan ra i vanlawng pakhat nih a kan tlum lo. Kan tlum lo ti cu a dihlak khan kan lak khawh lo ca khat le khan 40 khat le khan 40 kan hung tlung i kha vanlawng kawrong cu kan phan i maw kan i te bek thai ken mi zong kha phung a kai lai ti phang na ko sa lei an sut dih. Sala ei khan lai thil kha khat lak in an i tom. Rengkun airport cu kan hung phan i ka hmai he sen dih. Kei cu sut rang te, angki rang te, necktie, special ka la, ka lu hi thiang tein kai meh. An ka hmuh ah hin biahal phun hmanh ah khin an ka ruat lo. Ka hawile cu an bek cu a dawh bak khan an dawh. Kawl pawl nih dia phuai dia kua salai ne an ti. Salai bak in pei mi hi phuai pawl hi khual an tawn ti nan kan phak cang hnu cu salai ṭin nga lo ti cu salon van ṭin i Malay airport kan phan. Malay airport kan phan i phuai dang deuh pawl kha an zat in rui ti an kal khi ah khin an bek cu salai in a rawt na bek a rili a dawk na rui rei salai lawng te si a cheu lai mi zawn ruat lo nih cun mah kha hmaan an kan thlak cu mi hna phuai hi mi zei phuai dah si hmaan an kan thlak i palek pawl kha kannih cu conference ah kal dingmi kan si caah an thil pakhat hmanh scan nan tuah hna lai lo tiah ka ti i ṭha ko an ti. Necktie he name tag he khan ka hruai hna 20 hrawng ka van hruai hna i bek ngongo salai cat khan lai thil cu ken hna kho scan an van tuah a kal cangmi zong kha rak kir dih rak kir dih an kan kirter ṭhan dih scan an kan tuahter ṭhan dih i lai thil ngeimi vialte kha ringki 500 cio maw 50 60 cio maw an kan liamter ciammam i khan roling in khua kan sa. Vawlei cungah hin ningcang te khualtlawn le ningcang te hawi le khuasak thiam hi a rak biapi ngai. Sinain khakha cu vawlei lei kong ka chim bia ka si. Makha khualtlawn ningcang na thiam lo zongah restroom hman na thiam lo zongah rawl ei na thiam lo zongah ningzak cu a si ko nain a poi tukmi si lo. A poi tukmi cu thlarau lei thil hngalh lo hi a poi tuk i cucaah Galati pengmi hna hi Paul nih a timi hna cu maw Galati peng i mihrut hna ziah nan hrut taktak ko maw? Biatak nan rak theih hnu ah hin aho nih dah biatak hi zulh lo dingin i nunpi ti lo dingin an merh hna i an molh hna tiah a ti i biahalnak tampi a vun tuah hna i cu chung cun thil panga mihrut tiah a ti hnanak a ruang panga zan ah hin hrawmh kan duh hna. Caang khatnak khan ka vun thawk lai i maw Galatia, Galati mihrut hna biatak zulh awkah aho nih dah an molhter hna? Aho mit hmuh ah dah Jesuh Khrih cu khenhchih a si tiah fiang tein nan lakah langhter a si. Caang hnihnak kha biahalnak pakhatnak si. Thlarau nan co kha phungbia nan tuahnak thawngin maw a si? Asiloah theihnak in a rami zumhnak thawngin dah a si tiah biahalnak a ngeih hna. Nan va hrut ve. Thlarau nan co hi tuahsernak in maw a si, zumhnak thawngin dah a si ti hmanh maw nan hngalh lo tiah a ti hna i pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna cu Did you receive the Holy Spirit by works or by faith? Thlarau Thianghlim kan co hi nawlbia kan zulh caah maw si, zumhnak ruangah dah thlarau kan co ti hi na hngalh lo ahcun Galati peng i mihrut he nei lo ve sual lai ti hi tuzan ah a pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Thlarau hi zumtu Pentecost ni hnu paohpaoh cun a piangtharmi paohpaoh hi thlarau a co lomi kan um lo. Hallelujah! Hallelujah! Pentecost ni hnu paohpaoh i a piangtharmi, a hrin ṭhanmi paohpaoh hi mi hme, mi ngan, cathiam, thiam lo, mi sifak, mi rum, mi zei kan si ah kan zatein Jesuh Khrih Thiang Thlarau kan co dih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amah belte biakam hlun tu ahcun Thiang Thlarau co a rak um lo. An co hmanh ah mi zeimaw tete lawng nih an rak co. Tahchunhnak pahnih ka vun lak lai i Joseph kha a unau rual nih Egypt ram an vung zuar ah khan thlarau nih lam a hruai i a cawlcangh ning kha ralbawipa nih hmuh tikah hi bantuk thlarau a ngeimi minung hi zeitindah khuazei ah dah kan hmuh khawh ti lai tiah a ti. Joseph nih thlarau ka co ti kha a chim lo i a hngal lo nain Pharaoh kuttang pa i ralbawi pa na zoh tikah hi bantuk thlarau nih a umpimi pa hi khuazei dah kan hmuh ti lai tiah ti. Joseph te hna kha thlarau an rak co. David zong nih sualnak a vun tuah tikah thla cammi cu Salm 51 relnak 11 na rel si ahcun Bawipa kai lawmhnak vialte kha ka pe ṭhan law ka thlarau thianghlim kha ka sinin ka lakpiak hlah tiah a ti. David siangpahrang te hna hi thlarau thianghlim an rak co. Sihmanhsehlaw Biakam Hlun i Thiang Thlarau a comi vialte hi sualnak an tuah tikah Thiang Thlarau nih a rak kaltak hna. Thiang Thlarau nih a rak kaltak lengmang hna. Cucaah cun Biakam Hlun ahcun Pathian chiti thuhmi mi zeimaw tete lawng nih Thiang Thlarau an rak co i cu a comi hna hmanh cu sualnak an tuah tikah Thlarau nih a kaltak lengmang hna caah David siangpahrang pa nih sualnak a tuah tikah Nathan nih nangmah hi miṭhalo pa na si tiah a cal a sawh tikah a nun ah revival a tlung ciammam i thla cammi cu Bawipa khamhnak ka rak hmuh lio i kai lawmhnak vialte kha ka pe ṭhan law Thlarau Thianghlim na ka pekmi kha ka sinin ka lakpiak hlah tiah thla cam. Nihin ahcun nang le kei nih sualnak kan tuah tikah na Thlarau Thiang hi ka lakpiak hlah tiah kan ti ti awk a si lo. Hallelujah. Hallelujah! Biakam hlun ahcun zumtu paohpaoh kha Thiang Thlarau an rak co dih lo. Mi zeimaw tete lawng nan rak co i an co hmanh ah hin permanent si loin caan tawite chung lawng Thiang Thlarau an rak co ti hi Biakam hlun i Thiang Thlarau an co ning kan hmuh ning a si. Sinain Joel nih hmailei kong a ra hnga dingmi kha bia a phuan i Joel Dal hnih caang 20 le caang riat a tanglei na rel si ahcun ni hmanung a phak tikah cun mi vialte cungah ka thlarau ka toih lai e ti. Cu ka thlarau ka toih lai a timi cu Biakam Thar i zumtu vialte nih Thiang Thlarau kan co lainak kha Joel nih a phuan chungmi a si. Joel nih a phuan i kum tampi a rauh dih hnuah Jesuh cu a rung chuak i a thawh ṭhan hnuah lamkaltu dal khat caang nga na zoh si ahcun John nih cun tiin baptisma an pek hna nain a rauh hlan ah Thlarau Thiang in baptisma nan co lai ti. Caang riatnak na vun zoh si ahcun va kal u law Jerusalem khan ka hngak u law Thiang Thlarau a rauh hlan ah pek nan si lai i power nan ngei lai i vawlei cung hmun zakip ah ka ca tete nan si lai tiah bia a kamh hna. Cucu Thiang Thlarau an co lainak biaphuan a si. Hung kal i Pentecost ni a phak tikah minung 120 meeting an tuah i Judah Iskariot aiawh ah khan thlacam bu tein mi kan chim lai tiah an ti lioah Thlarau Thiang cu rung ṭum ciammam i an dihlak tein Thiang Thlarau an co. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau an co hmelchunhnak ah holh dang in an holh. Holh theih lo si loin holh dang in an holh. Holh dang timi cu tuphung ka chim ah outline tete ka chimmi kha holh dang in ka chim. Makha holh dang kha holh theih lo si lo Mirang holh a si. Atu ka holhmi hi Lai holh a si. A cheu nih cun Zophei holh nan thiam, a cheu nih cun Zotung holh nan thiam, a cheu nih Falam holh, a cheu nih Kawl holh nan thiam, a cheu nih Malaysia holh nan thiam. Makha nan holhmi vialte kha holh theih lo an si lo, holh dang an si. Pentecost ni an rak holhmi hi holh theih lo si loin holh dang a si. Hallelujah. Nihin ah Thlarau Thianghlim nih holh dang chim khawhnak an pek rilmal ahcun kan i lawm tuk. Aho nih he holh tampi thiam cu a doh bal. Amah balte Baibal ah a um lomi a titi le a tata kha cu Baibal ah um bal lomi si. Kha cu phundang in vun ka ruat thlau law Pathian nih caan ṭha ka pek i Baibal ca he tu hi kum 17 chung ka lehnak si ve cang. Baibal ca ka lehnak hi kum 17 si i kum 20 fai ahcun kan lim te lai tiah ka zum i cu kum 17 chungah cun Greek le Hebrew khi dawkaw kan thiam lo bu khin a thiammi hna he kan tongh cu. Atuan Greek ka hngal lo in ti hna ning law ka lih khi dawh a si lai cu. Ka thiam lo hmanh ah nifate zoh ve cang ahcun study tuahnak tal cu tlawmpal cu ka hngalh cu. Greek zong ka hngalh cu, Hebrew zong ka hngalh cu. Bible kan zoh tikah holh theih lo timi Hebrew zong a um lo, Greek zong a um lo. Mirang nih unknown tongues a rak ti sualnak in holh theih lo timi Bible ca hi kan vun ngaih i nihin Lairam hoin ah cun maw kan i te hi tluk theihmi holh hi thawngṭha kan chim hmanh i nan va fian khawh lomi holh theih lo chinchin i a paracetamol le a biogesic te hna vun cawh i vun ṭhuat cun zei bia he nan theih khawh hnga? A mak taktak si. Hi tluk mah hmanmi mah holh te Pathian bia duhsah tein thangpin kan nolh lengmang hmanh in na theih lomi hi zeitin hen hman bal lomi a cici le a caca cun i tawng u selaw zei he na hngalh hnga? Amen. Pentecost ni ah Thiang Thlarau an co bak, an co hmelchunhnak ah holh dang in an holh. Nihin ah holh dang in holh tuah hen na thiam ahcun kan i lawm tuk ta. Tuluk holh na thiam mi na um ahcun ho nih he Tuluk holh thiam cu an soi hna lai. A ṭha tuk. Malay holh na thiam tikah ho nih he an soi hna lai. A ṭha tuk. Kei zong Pathian nih thluachuah ka pek i Lairam i holh ummi tete hi zarh hnih thum thla khat hnih kum ahcun an holh ka lak khawh. Holh thiam cu a ṭha tuk, a ṭha tuk. Pentecost ni ah holh dang vialte khan holh cucu dal hnihnak si i cu Pentecost ni i Thlarau Thianghlim a rak comi vialte hna hi nawlbia an tuah caah si loin an zumh caah Thiang Thlarau a comi an si. Hallelujah! Dal hnihnak khi a tam deuh cu Jew an si. Jew an si. Dal hnihnak nih khin dal riatnak ah Thiang Thlarau co um ṭhan lamkaltu dal riatnak ah aho nih dah dal riatnak ah Thiang Thlarau co ti cun Samaria mi nih Thiang Thlarau an co ve ṭhan. Zeitik ah dah an co ti cun Khrih khamhnak thawngṭha an zumh bak ah Thiang Thlarau an co. Dal hranak ah khin zoh ṭhan law Thiang Thlarau conak na hmu ṭhan lai. Mi zeidah an si ti cun dal hnihnak ah Jew, dal riatnak ah Samaria, dal hranak ah Gentile zumtu nih Thiang Thlarau an co. Thiang Thlarau an co ve tikah lamkaltu vialte an khuaruahhar tuk i ziah kanmah Jew bantukin Jerusalem i Thiang Thlarau kan co bantukin zeitindah Gentile mi nan co khawh e ti an khuaruahhar tuk. Gentile an si zongah Jew an si zongah a zummi paohpaoh cu Biakam Thar ah Thiang Thlarau co a si. Hallelujah. Dal 19nak ah thu san takmi minung an um rih. Tipil petu John zultu pawl kha an va kal i lamkaltu nih Thiang Thlarau nan co maw? Baptisma nan co ah khan Thiang Thlarau nan co maw an ti hna. Thiang Thlarau le Thiang Thlarau lo kan hngal lo ti an ti. Cu hnu thawk cun Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kha an chimh hna i John zultu hna zong kha Thiang Thlarau an co. Hallelujah! Hallelujah! Lamkaltu ah dal hnih, dal riat, dal hra, dal 19 hi ṭha tein run hngal law a biapit ning hi a mak taktak si. Dal hnihnak hi Jew an si, dal riatnak hi Samaria an si, dal hranak hi Gentile an si, dal 19nak hi Gentile zong si lomi, Jew zong si lomi John the Baptist John zultu pawl kha Thiang Thlarau an conak na hmuh lai. Zeitik ah dah Thiang Thlarau an co te cun Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha an zumh bak ah khan Thiang Thlarau co a si. Nawlbia tuahnak in Thiang Thlarau kan co lo. Maw Galati peng i ummi hna, zumtu vialte hna, nawlbia nan tuah ruangah Thiang Thlarau nan co, zumhnak ruangah Thiang Thlarau nan co a si lo maw tiah a ti hna. Hallelujah. Nang ta Thiang Thlarau na zumh ah khan na co ve cang maw? Biahalnak ummi cu zeitindah Thiang Thlarau kan co cu kan hngalh khawh lai? A cheu nih cun si Thiang Thlarau ka co ah hin ka lu bak hin ki ka lut i zuk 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 a vun ti a vun ka hrawn i man cun Thiang Thlarau co ka hngalh ti an ti. A cheu nih cun Zan ka mang ah khan ka vun hngelh i mangcang hlan kum bak ah hin vanmi an rung zuang i ruah lo bik in duk tiah kai hlau i macun thiang thlau ka co ti kai hngalh an ti. A cheu nih cun siapa nih thla vun ka camh i ka vung hit ciammam i tha ka ngei lo ka poih i ka vung ngal i macun thiang thlau ka co kai hngalh an ti. Pathian minung hna Bible ah kir ṭhan hna hmanh usih. Back to the Bible. Back ah Bible ah kir hmanh. Bible kem a tuih cung kan chim cio siah cun caan na ka pek zet paoh a tuih cung chim awk ka ngei. Nangmah zong caan in pe ning law a tuih cung ti cawk lo na ngei lai. Na tuih cung le ka tuih cung hi bochan awk a tlak lo. Back to the Bible. Bible ah tah zeitindah kan ti? Thiang Thlarau ka co cu zeitindah kai hngalh? Thiang Thlarau ka co kai hngalhnak cu a bia nih a zummi paohpaoh cu Khrih Thlarau an co a ti caah Thiang Thlarau ka co kha kai hngalh. Culawng si loin Thlarau ka co bakah ka Thlarau le Khrih Thlarau kha an i tong i hngalhnak tette an khang. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nau a pawimi nih nau a pawi ai hngalh i a pungsan a orduh ai thlen bantukin Thiang Thlarau kan vun co bak hin kan sining ai thleng, kan khuaruah ning ai thleng, kan duhmi rawl ai thleng, kan kal duhnak ai thleng, kan theih duhmi bia ai thleng. Zei nih dah kan thlen? Thlarau Thianghlim kan ngeih caah a si. Thlarau na co maw? Kan ngakchiat lio ah hi nanmah chat ah khan khuathar ah conference a luan cia kum 20 le kum nga kum 30 hrawng si lai cu. Mah cun conference rak um. HBA pumpaluk pastor vialte khi tinṭan rak um. Mah cun kan pa pakhat nih training a rak kan pek i pastor tinṭan kaimi hi mihi chaklei a ṭhumi hnarcheu zet bak kan si. Carson biak hi a tan tim bak kan khat. Mah cun bau siang ka kai lio si ka hung tlun ka te si ve ko ka cawnpiaknak ka ngai ve ka ṭhu ve. An biahalmi ka philh lomi cu cawnpiaktu siapa kha siapa piangthar pawl nih thlarau kan ngei an timi hi thlarau hi ngeih khawh si maw ti an rak hal cu tuak u tuak tuak hmanh u. Bible ah zumtu thlarau a ngei lomi cu keimah ta an si lo tiah Rom dal kua cang riatnak ah Thlarau ngeihnak kong caang kip le Bible kip a ummi kha pastor nih an thawh i siapa Thiang Thlarau hi minung nih ngeih khawh si maw ti an ti. Ai vun i her e ti, ti nawn te khin. Zeitin hen minung nih cun thlarau cu kan ngeih khawh lai ti a rak ti hna i an lu an rak suk ṭhat ning cu a si lai e piangthar pawl hi biatak an hngal lo e Greek le Mirang holh an hngalh lo caah si an rak ti. Pathian minung hna a mak taktak si. Thiang Thlarau na co lo ahcun Khrih ta na si lo. Amen. Thiang Thlarau na ngeih lo ahcun na piangthar bak lo tinak si. Thiang Thlarau na ngeih a si si ahcun na lungre theih tikah Thlarau nih an hnem ve maw? Sualnak na tuah hnik tikah ti hlah, ti hlah tiah titu na ngei ve maw? Bible na rel tikah fiantertu a si maw? Lam dik le ningcang tein nung dingah lam an hruaitu a si maw? Hallelujah. Thlarau na ngeih lo ahcun na piangthar bak lo tinak a si. Paul nih Galati peng i ummi zumtu hna a timi hna cu Pathian minung hna ziah nan hruh tuk ee. Thlarau nan co kha nawlbia nan tuah caah si ṭung lo. Ziah nawlbia tuah hi nan i hnek. Ziah cuarpar tan lo cun khamhnak kan co lai lo nan timi hi nan hrut maw? Thlarau nan co kha nawlbia nan tuah caah si ṭung lo. Zumhnak thawngin pei thlarau nan co kha tiah a ti hna. Nang tah Galati peng i zumtu bantukin a molhmi zumtu na si ve sual maw? Zumhnak na ngeih ah Thiang Thlarau na co kha na fiang maw ti hi tuzan ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah cang thumnak kha van tolh hmanh law mihrut taktak cu maw nan si ko? Thlarau in aa thawk cangmi nih maw taksa in mitling si cu nan i zuam tiah a ti. Zeiruangdah Galati peng ah hin nawlbia tuahnak kha an hnek hna tiah cun velngeihnak thawngṭha na co hnu ah hin na tuah pah lo le nawlbia na zulh pah lo ahcun mitling na si kho lo timi cawnpiaknak a luh caah mitling si na duh ahcun nawlbia ma kan tuah lai maw thlarau in dah lamhruai lawnglawng ah mitling kan si lai ti khi Paul nih suai nuaimi hna cu si. Pathian minung hna piangthar hi mitling kan si khawh nakhnga ding caah nawlbia cu maw kan tuah lai asilo sile zumhnak in dah Bawipa nih mitling ah kan cohlan ti hi tuzan ah a pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Bible caang khat caang hnih ka vun char hmanh lai i Hebrew dal hra caang hlei li na rel si ahcun Bawipa nih voikhat ah raithawinak a pum amah pumpak bakin raithawinak ai peknak thawngin a thleidanmi vialte hna cu mitling ah a kan cohlan ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan ah hin Jesuh Khrih ka vun zumh bak ah hin mi zei ah dah kai can cun mitling bak ah kai cang. A tling lomi pennak chungah luh khawh a si lo. Mi tlamtling lomi pennak chungah luh khawh a si lo. Mitling ka si a hau. Ho tluk in dah ka tlin lo lawng ah pennak chungah ka luh khawh lai te cun amah Jesuh tluk in mitling ka si lo lawngah pennak chungah luh khawh a si. Zeitindah keimah misual cu Jesuh tluk cun mitling ka si khawh tiah cun Jesuh ka hun zumh ah khan Jesuh nih pekchanhnak, thawinak, raithawinak, sual thawinak ca ai peknak thawng khan keimah tu hi mitling ah cohlan ka si. Ho tluk in dah ka tlin? Amah Jesuh tluk in ka tling. Nai lawm maw? Nai lawm maw? Cunak thawngṭha zeidah um ti? Hallelujah. Hallelujah. Hebrew a tanglei khan a vun zoh si ahcun Hebrew dal sui caang kuanak na rel si ahcun zeitik hmanh ah nawlbia nih ahohmanh kha mitling ah a ser kho bal hna lo ee. Nawlbia nih zeitik hmanh ah ahohmanh kha mitling ah a ser bal hna lo. Pathian minung hna, Paul nih Filipi dal thumnak ah tehte khaanmi kan vun hrawmh ta hna hmanh lai i a pianthar hlan le a pianthar hnu kong kha cu e thla i ka rak pianthar hlan ah a pianthar hlan ah khi cu keimah ṭhi ka ṭhikhuk vialte lakin kei cu misang bik ka si ti. Chuahkehnak in Jew miphun ka si. Phung zulhnak ah Farasi ka si. Phung vialte ka zulh dih cikcek. Jew biaknak ka ṭanh tuk caah Khrihfabu fak tuk in ka hrin, ka hrem. Keimah ṭhikhuk ah hin keimah nak i a ding deuhmi tuahsernak kong ah hin dinnak kong ceih nan duh si ahcun keimah nakin ahodah a ding deuhmi ka ṭhikhuk rual ah nan um tiah mipi vialte kha a zuamcawh hna. Cucu a pianthar hlan i a lungput a si. Sihmanhsehlaw Jesuh a ton hnu cun keimah lei in a chuakmi dinfelnak vialte kha caw ek ah ka rel hna ee ti. Old King James na rel si ahcun ka dinfelnak vialte kha I count them like dung. D U N G dung. Ka dinfelnak vialte kha caw ek, vok ek, saṭil ek tluk ah khin ka rel ee ti. Paul nih nawlbia a zulhnak vialte kha caw ek, rang ek, dang ah ka rel hna ee ti. Pathian minung hna hi tluk Bible a fiangmi hi cu keimah lei in a chuakmi dinnak vialte kha zeihmanh lo pokpalawng i ka relnak a ruang cu zumhnak thawngin co khawhmi Khrih dinfelnak ka co khawh nakhnga ding caah a si. Atu ahcun keimah lei in a chuakmi dinnak kha zeihmanh ah ka rel ti lo i cu zeihmanh ah ka rel ti lo hnu lawnglawng ah Jesuh zumhnak in a rami dinfelnak kha ka co ee ti. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Nangmah le nangmah hi zero i nai chiah hnu lawnglawng ah Khrih dinfelnak hi cohlan khawh a si. Amen. Mitling ah dawkaw Bawipa nih a kan cohlan cu we kannih cu we are made perfect not by doing the law but by faith. Zumhnak thawngin nang le kei cu mitling ah cohlan kan si. Soi awk pakhat hmanh um loin sawngkornak um lo tein Bawipa nih hmuh le cohlan kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Asiahcun ziah na sualnak kongah na lungre thei ti? Hodah tuzan hika a rami ah hin sual phuhrun awk a ngei lomi um lai? Kan ngei dih. A hme deuh, minung mithmuh ah a hme deuh le ngan deuh lawnglawng si. Kan zaten Pathian hmaika hin vun i check u selaw phuhrun awk a ngei lomi minung ahohmanh kan um lai lo. Kha nei phuhrunnak vialte le nangmah hmanh nih na philh lomi vialte kha Bawipa nih mitling ah an cohlan piak. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nawlbia na tuah caah le na tuah le tuah lo ah si loin na vun zumh bak ah khan Bawipa nih mitling ah an ser. Thlarau na ngeih cang hnu ah hin mitling na si nakhnga ding ca tuah i zuam hlah. Tuahnak in zeitik hmanh ah mitling ah kan i cang lo. Zumhnak in mitling ah Bawipa nih a kan cohlan ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna a si. Bible caang khat te ka vun la ta hmanh lai i Close dal khat caang 20 le caang 8 na zoh si ahcun Paul nih thawngṭha kan chimnak hin mi vialte hi Jesuh Khrih ah tling si ding kha kan i tinhmi si ee ti. Zeitindah thawngṭha chimnak cun mi kip cu Jesuh Khrih ah mitling ah cun kan can ti cun thawngṭha kan chimmi velngeihnak thawngṭha na co bak a si siah cun Jesuh Khrih ah na um cang caah mitling na si tinak khi si. Hallelujah. Hallelujah. Velngeihnak thawngṭha na nunnak dihlak in na zum i na co a si siah cun Jesuh ah khan mitling bak ah cohlan na si. Cucu Paul nih tehte a khaanmi si. Pathian minung hna nawlbia kan tuahnak in mitling ah kan cang lo. Zumhnak thawngin mitling ah kan cang. Cucu na hngalh lo a si siah cun Galati peng i ummi zumtu mihrut he nan i lo lai. Jesuh Khrih ah mitling a simi hi vawlei kan nun chung zongah mitling he ai tlak in kar kan hlan ve awk tu khi a si. A tanglei kha van zoh hmanh law caang linak kha van zoh ta hmanh eh, caang nganak kha. Cun cucaah thlarau an petu hna le nan lak i thil khuaruahhar hna a tuahtu nih cun phungbia nan tuah ruangah maw asiloah theihnak in a rami nan zumh caah dah hi thil khuaruahhar hi a tuah hna? Pathumnak i hrawmh kan duhmi hna cu God did miracle by law or by faith. Jesuh Khrih kan zumh caah maw, Pathian biatak kan zumh caah maw Pathian nih thil khuaruahhar a tuah maw, nawlbia kan zulh caah dah, kan fel tuk caah dah kan lakah thil khuaruahhar a tuah? Pathian nih thil khuaruahhar a tuahmi hi nawlbia kan zulh caah si loin zumhnak thawngin a tuahmi a si. Khuaruahhar kong kan vun hrawmh ta hna hmanh lai i Baibal cu nan ngei cio dih si kaw na Baibal kha va rel law kan Baibal ah hin chan thum ah khuaruahhar thil Pathian nih a tuahnak a um. A chan khatnak cu Moses le Joshua chan ah khan Pathian nih thil khuaruahhar rel cawk lo a tuah. Moses le ho chan ah? Moses le Joshua chan ah. Moses le Joshua chan ah Pathian nih thil khuaruahhar rel cawk lo a tuah. Zei ruangah dah Moses le Joshua chan ah Pathian nih thil khuaruahhar a tuah ti cun annih cu Egypt ram in Kanaan ram ah mi hruaitu an si caah an hruai hna lio le Kanaan ram an luh lio hrawnghrang ah khan khuaruahhar bak in an nun kha a khat. A chan hnihnak cu Elijah le Elisha chan ah a si. Zeiruangah dah Pathian nih Elijah le Elisha chan ah thil khuaruahhar tam tuk a tuah tiah cun Elijah le Elisha chan hi Israel mi vialte kha thlarau lei in an tolh i Baal pathian lei ah an lu an mer lio caan a si caah Baal pathian lei in Jehovah Pathian lei ah hruai le kalpi an si khawh nakhnga ding caah Pathian nih khuaruahhar taktak hi a rak thuamh hna i Elijah le Elisha chan ah thil khuaruahhar tampi a rak tuah. A chan thumnak cu Jesuh le a zultu hna chan ah Pathian nih thil khuaruahhar a tuah. Zeiruang dah Jesuh le a zultu hna chan ah khuaruahhar thil a tuah ti cun Jesuh le a zultu chan ah a um bal lomi Khrihfabu a um ka te a si caah chim bal lomi thawngṭha chim a si caah Jesuh le a zultu chan ah Pathian nih thil khuaruahhar tampi a tuah. Amah Jesuh zong nih a tuah, lamkaltu vialte zong nih an tuah. Jesuh nih mithi a thawhter, rawl ngei lomi ca rawl a karhter, mizengmi a kalter hna, mitcaw khua a hmuhter hna, thlichia tilet a daihter, khuachia khuavang vialte a ṭhawl dih, vawlei cungah um kho dingmi piahtana vialte hi Jesuh nih a phisin dih. Amah lawng cu a zultu zong nih khan an tuah. Sinain Moses le Joshua, Elijah le Elisha, Jesuh le a zultu hna chan a dih hin cun khuaruahhar thil tuah khawhnak kha an rak tuah tawnmi vialte kha an tlau i nihin i thil khuaruahhar a tuahmi vialte lak i an tuahmi thil lianngan cu zeidah si tiah cun na Baibal ca kha na zoh khawh lo zong hmanh sile na thinlung khan van i cinken law John the 14 caang 12 na zoh siah cun Jesuh nih a zultu pawl bia a cahmi hna cu van a kai lai ah zultu vialte hna keimah kan kaltak hna hnu hin keimah nih ka tuahmi vialte nakin a ngan deuhmi thil khuaruahhar nan run tuah lai tiah a ti. Jesuh nih a tuahmi nakin a ngan deuhmi thil khuaruahhar cu zeidah an si tiah cun Jesuh nih a tuahmi kha zoh ta hau. Jesuh nih a tuahmi cu rawl a karhter, a karhtermi rawl eimi vialte kha an rawl ṭam ṭhan dih. Jesuh nih a thawhtermi hna minung kha kum zeimawzat an nung nain an thi ṭhan dih. Jesuh nih khuachia a ṭhawlpiakmi kha a nung lan lo a thi ṭhan. Jesuh nih thlichia tilet a thawhternak thlichia tilet a tho ṭhan. Jesuh cu si hong i awk mi vawlei khua Te lak i khuaruahhar ngan bik cem cu misual nu misual pa nih Khrih khamhnak thawngṭha theih i ai thlen i a pianthar hnu in a thih zongah a thawh ṭhan lainak le zeitik hmanh ah rawklan ti loin zungzal nuncang hmunhnak i a lanh laimi le misual mithiang i Bawipa na kan thlennak nakin a ngan deuhmi thil khuaruahhar thil vawlei ah um ti lo. Hallelujah. Hallelujah. Mithi thawhternak nakin a ngan deuhmi khuaruahhar cu misual nu misual pa pianthar hi si. Rawl karhternak in thil khuaruahhar deuhmi cu misual nu misual pa nih Khrih khamhnak thawngṭha a vun thei i a kehkuai a nun vialte ai thlen dih hi vawlei cung khuaruahhar vialte lak khuaruahhar cem si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Elijah nih a tuahmi nakin a ngan deuhmi kha nihin ah Bawipa nih a tuah peng, cu a tuah pengmi cu khamhnak thawngṭha chimnak in si. Ho nih dan thlen? Nangmah zong hi lumeih na rak si kho ko lumei. Lumeih si hi ṭhawn theng hau lo cu. Sual si, misual sualnak na tuah khawhnak hnga ding ca hin ṭhawn theng a hau lo. Voikhat cu luakchuah ah Malay kan rak rat lio ah khan kan rak hmasa hrawnghrang ah hika nan ram i misual an timi pawl gangster nan timi pawl hi an mui hmuh ka duh hna ka ti. Zeitluk in dah an balah ṭong i an ṭhawn i an maih ti kha hmuh ka duh hna. An ka timi cu ei sapa na ruah ning hai lo lo an ti. Hi ngaw tete an si an ti. Mi hme tete an si. Sinain nih cu ṭih an nung mi hme tete khi an si ti. Aw si hmaan lai ma ka kha sual duh ah hin bala ṭhat a hau lem lo. Gym kal zong a hau lo. Gym kal lo te khan sual khawh si ko. Kan zate hi lu su kan zate in kan si kho dih. Zei ruangah dah na sual lo ni hin ni ah biakinn te na rat i Bawipa na thangṭhatnak hi aho nih dah an thlen? Aho dah na ṭih? An thlengtu thawngṭha si lo mei kha. Amen. An thlengtu hi thawngṭha pei si ko cu ningcang tein an umtertu hi aho na ṭih caah a si lem ṭung lo. Thawngṭha nih pei an thlen cu. Khuaruahhar kan lakah hin Bawipa nih nifate a tuah zungzal kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thawngṭha an chim i Jesuh nih an dawt tiah thawngṭha na vun theih i paṭhawng ṭhawng nu le pa nih fungfek zong i huai i chei lomi minung Jesuh dawtnak a thei i a mitthli a tlak kuahmah i a nun ai thlennak in zeidah khuaruahhar mi thil um ti. Hallelujah. Rawl karh ta tham cu rawl ei in paw ṭam ṭhan. Mithi thawhter timi tham cu a thawhtermi kha an thi ṭhan. Nang le kei cu thi hmanh na si law kan nung ṭhan lai. Hallelujah. Hallelujah. Nihin ah Bawipa nih khuaruahhar thil hi a tuah zungzal, a tuah zungzal, hi a tuah zungzal hi Laimi thawngṭha chim nih hin hngal dih hna usih law zeitluk in dah ṭhat lai. Nihin ah khuachia ṭhawl hi thawngṭha chimtu nih an uar ngai i Jesuh min in chuak tiah an ti. An chuah kho taktak hna maw, chuah kho taktak hna lo cu ka hngal lo i chuahmi zong cu an um lai. Khuachia ṭhawl pawl hi ka zoh lengmang hna an kalnak kip ah hin an hmaika ṭhumi vialte khuachia an ngeihter dih hna i an ngeihtermi hna tu khan mah nih an chuah hna khin ka thei. Nihin ah hin lamkaltu chan ah khan Jesuh le lamkaltu pawl nih khan Jesuh min in khuachia an rak ṭhawl. Pathian minung hna nihin ah hin khuachia ṭhawl ning hi Jesuh min in chuak ti si ti lo. Thawngṭha chimnak in khuachia ṭhawl caan a si cang. Amen. Thawngṭha na chimh lai i na chimhmi misual nu misual pa nih Khrih khamhnak thawngṭha vun co bak ah Thiang Thlarau a co i a chung i ummi khuachia vialte chuak dih Thlarau nih hmunhma a lak. Khuachia ka ṭhawl rua lo tiah nai ruat men lai. Piangthar thawngṭha chimnak in thlarau tlau tlaitu na si ahcun khuachia ṭhawl lawng te nan si dih. Amen. Amen. A cheu cu power ka ngei rua lo, power ngei phun hi rawl ul deuh mi si ti nan ruahmi hi a rak si lo. Thawngṭha a chim i velngeihnak thawngṭha a chim i Bawipa nih na chimnak thawngṭha hmangin thlarau tlau a tlaih paohpaoh a si ahcun khuachia ṭhawl bak na si. Nihin i khuachia ṭhawl ning cu Khrih khamhnak thawngṭha chimnak in khuachia ṭhawl a si. Hallelujah. Voikhat thawngṭha in a ṭhawlpiakmi hna cu a chungah khuachia lut kho ti lo. Zungzal in thlarau temple thiang ah ai cang cang. Hallelujah. Pathian nih thil khuaruahhar a tuah hi nawlbia kan zulh caah si ṭung lo, kan zumh caah pei Pathian nih thil khuaruahhar kan cungah tuah kho cu. Tahchunhnak pakhat ka vun la ta lai. Mark dal nganak kha ka vun la ta hmanh lai. Mark dal nganak chungah caang 30 na zoh si ahcun kum 12 thi a chuakmi nu kong kha Mark zong na hmuh lai, Matthai zong na hmuh lai nain Mark ta kha ka vun duh i i Jesuh hi ai chawk i ai chawhnak ah thil khuar tampi a tuah. I cu a tuahmi cu minu nih a theih tikah kei zong kum 12 chung ka thi chuak i Jesuh puanki ka tongh si ahcun ka dam ko lai tiah ruah i a va kal i nan hngalh bantukin nu nih nan zawtnak vialte lak i a har tuk hnga dingmi cu kum 12 chung thichuah cu hei tuak law zeitluk in dah a tha va dih lai, zeitluk in dah hawi lakah tlonlen awk a har lai. Atu chan cu siseh law diaper ai parh hnga i a sinpi hngan. Anih lio chan ah kha bantuk i fimtawlnak um lo bu i kum 12 chung thi he i chiah hi na khansa piak thiam maw, khansa piak thiam lo cu ka hngal lo. A re thei taktak lai. Sinain a van a sang tuk i nu hi pa lakah va i chawh i pa va tong hi an phung hrimhrim si lo. An phung hrim si lo. Asinain dam a duh tuk cah ka kal lai, a puan ki te ka tong ka dam lai tiah ti a va kal i mi lak te khan a puan ki va tong. A puan ki va tong i Jesuh nih who touch me ti. Mirang hla mi who touch me timi hla khan thei ma? Ayam cu zong cu run cawng la tha tuk ah mirang la. Ho nih dah ka tong who touch me? Ho nih dah ka tong tu si timi mirang hla chorus mi nan nih aw ṭha deuh le bang cu vun sa lai. A ṭhat ning hi ngol phun khi si ti tung lo. Who touch me? Ho dah ka tong a ti. A zultu pawl nan timi cu siapa hi tluk i mi vialte nih nin kul in in tong ahhin ho dah ka tong ti hi zei biahalnak dah si ti an ti. Jesuh nih a timi cu silo my power went out a ti. An ka tong bak khan ka power a chuak, ka power a chuak, ka power chuak lakan a ka tawng tu an um. A kiu a ka hnermi nih ka power an chuahter kho lo, a ka mawimi nih ka power an chuahter kho lo. Zumhnak i a ka tawngmi nu nih ka power a chuahter. Ho de si kawl u an vun kawl i ka diu deu ten hika zawn te mi nu te kha si. Bawipa keimah ka si ti. Jesuh nih a timi cu na zumhnak thawngin Bawipa nih damnak an pek ti. Hallelujah. Hallelujah. Zei thawng i dah Pathian nih khuaruahhar thil kan lakah tuah ti cun kan zumh ca pei si ko cu. Nawlbia na zulh ca a si ṭung lo. Nawlbia na zulh ruangah Pathian nih aw na fel tuk. Aw nawlbia pakhatnak, pahnihnak, pahranak na ti khawh i kai lawm. Na tuah man ah khuaruahhar thil ka tuah tiah khoika Bible cacang hmanh ah na hmuh ṭung lo. Zumhnak thawngin pei Pathian nih khuaruahhar thil a tuah ko cu. Amen. Minu nih damnak a hmuh. An tongh len nan Jesuh power a chuak kho lo. A ruang cu an tonghnak ah khan zumhnak ai tel lo caah a si. Hallelujah. Kan lakah hin Jesuh hi thlarau na um ko. Thlarau nai chok, thlarau in na thinlung in kaan kingh nain zumhnak in na co lo ahcun a vak sawsawh. A power a chuak lo. Khamhnak co dingin pehtlaihnak nan ngei kho lo. Na thinlung dihlak in Jesuh hi rak cohlang law a fanu le fapa nai cang lai. Misual tuk a simi kha mithiang ah an thlen lai. Na nun ah thil khuaruahhar he Bawipa nih lam an hruai ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Nihin kan chan i khuaruahhar thil vialte lak i khuaruahhar thil cu mithi thawhternak nakin, khuachia ṭhawlnak in, zeidang vialte nakin, rili tilet daihternak nakin, rawl karhternak nakin, zeidang vialte nakin misual nu le misual pa pianthar hi khuaruahhar vialte lakah a ngan bik cem a si. Hallelujah. Bawipa nih na nun ah thil khuaruahhar a tuah ve cang maw? An thleng ve cang maw? Khrih na ngei ve cang maw? Na nun ah Bawipa nih thil khuaruahhar a tuah maw ti hi tuzan ah hal kan duhmi si. Maw Galati peng hna, nan lakah Pathian nih thil khuaruahhar a tuah hi nawlbia nan zulh caah a si ṭung lo, nan zumh caah a si lo maw? Ma cu hmanh nan hngalh lo ahcun nan va molh ve ti. Pathian minung hna khuaruahhar kan lakah Bawipa nih a tuah hi zeidang ruangah si loin kan zumh ruangah a si ti hi nan philh lo dingah pathumnak ah hrawmh kan duh hna. A palinak ah caangruknak kha van zoh law cu bantuk cun Abraham nih Pathian kha a zumh i a zumhnak cu a dinfelnak caah relpiak a si. Cucaah zumhnak a ngeimi lawnglawng Abraham fale kan si kha kan hngalh ee. Ka hnu in ka zul ta hmanh u. Abraham nih Pathian kha a zumh i a zumhnak te kha a dinfelnak caah a cohlan piak. Palinak cu are we made righteous by doing the law or by faith? Zumhnak ruangah maw miding ah Bawipa na kan cohlan maw tuahnak ruangah dah si ti hi tuzan ah na hngalh lo ahcun mihrut na si lai. Nihin ni tiang cu pei tuah cu kan i zuam peng cu. Na kum zat thil ṭha tuah nai zuam lo mei na din hlei ṭung lo. Na kawl lengmang na na hmuhmi a tam chin lengmang ko na na duhnak a karh chin lengmang ko hi ta hakkauhnak he a dong lomi sualnak tilet lak chung a tlong lengmi pei in si ko hi. Hmailei zong ah hin mu na ding hlei theng lai lo. Na ding hlei theng lai lo. Na pianthar hnu zong ah hin na ṭha tuk theng lai lo. Nang le kei cu vun chim loin Job hmanh nih tete khanmi cu Bawipa a upat hnu ah tete khanmi si. Nungak no ka zoh ti lo nak hnga ding caah ka mit hi bia ka kamter ee ti. Amen. Amen. Pa pawl amen. Pa pawl amen. Pa hi nan zia hi nan upa deuhdeuh i nungak zo nungak no zoh kan hmang tinak kha si. Kanmah te hna zeitluk in dah kan va zual lai. Job Job dal khat caang khat na rel sun Job cu Pathian a ṭih bak i sualnak a hrialmi Pathian minung si ti cu Pathian minung pa nih a tar lei sang ah a buai cemmi cu nungak no zoh hi ka buai tuk Bawipa ka mit hi ka nih chinchin hi cu pakhat pa nih a timi cu kan khua i ka buai cemmi cu nungak no an tam chin lengmang mi ka buai cemmi si ti. Tar nih nungak no an kut a tlaih an kut an tlaihnak hi na ngia hna law an vun tlaih hna lai i an keng khan mawi chia ka fanu te an ti lai. An keng an mawi chin lai. Pa tu khi cu an mawi tuk hna lai lo. Minung kan ding kho lo, minung kan ding kho lo. Zeitik ah dah miding ah kan i can ahcun zumhnak thawngin miding ah kan i cang. Abraham nih Bawipa kha a zumh i a zumhnak kha a zumhnak te kha Bawipa nih a dinfelnak ah a cohlan piak. Miding si na duh ve maw? Miding si na duh ahcun Jehovah Pathian nih a fapa run thlah i a kan khamhnak thawngṭha kha zum bak law, i rinh law, i cit law, i rinh law na zumhnak te kha Bawipa nih na dinnak ah an cohlan piak lai. Amen. Ka hnu lem in ka zul ta hmana zangfah Abraham nih cheuhra cheukhat a pek i a peknak te kha a dinfelnak ah cohlan piak. Matakhan rak i ṭial selaw nan lung cu si taktak hnga nain ahohmanh nih nan zul kho hnga lo i a poi tuk hnga. Kannih cu kan ti khawh lo dingmi khi dawh kan duh cu. Kan ti khawh lo dingmi pi khi kan duh. Ziah na ti khawh lomi hi nangmah zong nih na duh i hi lungmawng rual zong hi na hnek hna ee. Nangmah zong nih na ti khawh ṭung lo, an ti khawh cio ṭung lai lo, hohmanh nih an ti khawh bal ṭung lo. Bible ah fian ko hi ta. Miding sinak lam hi ka ngakchia lo ka rak ruahmi cu lih ka chim ahcun milih ka si lai. Thil ṭha ka tuah ahcun miṭha ka si lai. Ka fir ahcun mifir ka si lai. Thil dik ka tuah ahcun midik miding ka si lai tiah ka rak ruah. Sinain Baibal nih mah khan a ti lo. Miding si a duhmi cu Pathian biakam an zumh ee ti. Hallelujah. Abraham nih zumhnak kong ka vun chim ta hmanh lai. Atu i ka vun chimmi hika i Galati a chimmi kha khoika khi dah a lak ti cun Genesis dal 15 caang ruknak a lakmi si. Genesis dal 15 caang ruknak a lak i Genesis dal 15 caang linak na zoh si cun Abraham kha Pathian nih nangmah chung bakin fapa pakhat kan pek lai tiah a ti. Rocotu fapa pakhat kan pek lai tiah a ti. Makha Pathian nih Abraham rocotu fapa a kamhmi kha Isaac a si lo. Galati dal thum cang hlei ruknak na rel siah cun Pathian nih bia a rak kamhmi Abraham rocotu fapa cu Jesuh Khrih kha a si ti. Pathian nih hin dawkaw Abraham sinah Jesuh hi a rak kamh cang cu. Makha kamhmi kha Pathian biakam a si caah Abraham nih a zumh. Mihi Pathian nih bia kamh lio hi Abraham hi 80 le kum nga si. An nu le an nu hen kum hra ni dang i an nu hi 70 le kum nga si, an pa hi 80 le kum nga hrawng a si a si. Tarnu le tarpa fahrin khawh ti lo fahrin phung an lonh hnu ah khin rocotu fapa pakhat kan pek lai, na chung bak in a chuak lai tiah ti. Minung lei cun lung a si kho lomi kha si. Sinain Bawipa biakam cu a hmaan ko lai, a tling ko lai tiah Bawipa biakam te kha Abraham nih a zumhmi si. Jehovah Pathian hi sertu a si ti kha a zumhmi si lo. Velngeitu Pathian ti kha Abraham nih a hngalhmi si lo. Pathian cu zeizong vialte cungah nawlngeitu a si ti kha a zumhmi si lo. A zumhmi cu pa fapa rocotu pakhat kan pek lai tiah bia a kamhmi te biakam te kha a zumhmi si. Kan hnu le babawi he tahchunhnak kan lak kha. Babawi kong na theih zongah babawi he nan i um lai lo. Babawi nih bia an kamh lawnglawng ah babawi he nuva nan si lai. Nihin atu chan i zumlotu nih pennak chungah kan lu i khamh kan co khawh nakhnga ding caah Jesuh kan ca a thihnak, sual leiba a kan champiaknak, ka thihnak ah nan thih ve i vui ka sinak ah vui nan si ve siah cun nan thih tikah ka thawh bantukin kan thawhpi ve hna lai tiah thawngṭha bia a kan kamhmi kha na zumh a si siah cun cu na zumhnak te cu Bawipa nih dinnak aan cohlan piak lai. Hallelujah. Hallelujah. Keimah zong hi miding dawkaw ka si. Keimah lawng ka si lo. Piangthar paoh miding nan si dih. Hallelujah. Ho tluk in dah kan din? Amah Jesuh tluk bakin kan ding. Vawlei kan nun ah kan ding lo nain Pa thinlung ah Jesuh tluk in kan ding. Hallelujah. Hallelujah. Ma cu maw run philh ti lai ci. Na philh ahcun Galati peng i mihrut bantuk na si ve sual lai. Miding i kan can cu zeiti ruah dah, zei thawng in dah si ti cun nawlbia kan tuah ca si loin Jesuh Khrih kan zumh ca tu a si. Kuatkhat Korin dal khat caang 30 na rel si ahcun Jesuh Khrih chungah ummi paohpaoh cu Jesuh kha kan caah kan fimnak a ser e ti. Jesuh Khrih chung i a ummi paohpaoh cu Lai holh ahcun Jesuh he a kan pehtlaihter cang i tiah a ti. Pehtlaih ti cu a puan ngai. Mirang ah khin in Christ, in Him, in Him, in Christ ti khi a hman a tam tuk. In Christ ti cu Jesuh chungah, in Him ti cu amah chungah. Adam kha tuupha chung i a luh tikah hei zoh i tu hai lo bantukin a piangtharmi vialte hi in Christ Jesuh chungah kan i nawk i Pa nih kan zoh tikah kanmah sinak a lang ti lo. Jesuh sinak na kan tuam dih i Jesuh tluk in miding i kan i cannak si. Amen. Amen. Kannih miding kan sinak cu kan tuah ruangah si loin kan zumhnak ruang a si ti hi a palinak ah hrawmh kan duh hna. A donghnak bik i hrawmh kan duhmi hna cu caang riatnak le caang kuanak kha van zoh hmanh law Cathiang nih zumhnak in Jentail mi hna cu Pathian nih thiam a coter hna lai kha a rak hmuh chung cang caah Abraham sinah nangmah ah hin miphun vialte kha thluachuah an hmu lai tiah a hlanpi khan thawngṭha rak chim cang a ti. Pathian nih Abraham a kawh hi Genesis dal 12nak a si. Genesis dal 12nak a kawh i caang khat, caang hnih, caang thum na rel si ahcun Abraham nangmah chungah vawlei cung i chungkhar vialte hi thluachuah an si lai ti. Nang na Lai caah cun zeitin nai ṭial tiah cun mi vialte nih Abraham nangmah thluachuah an pek bantuk hin kannih zong kan pe ve tiah Pathian kha an hal lai ti. Bible caleh Bible cadang he na tahchunh si ahcun palopi khi si lai. Abraham a rak kawh bak ah hin Jew mi thluachuah an hmuh lainak le kanmah Gentile mi vialte Jesuh thawngin thluachuah kan hmuh lainak kha ai rak i tel dih cang. Cawnnak khi va si sehlaw Bible vun kau sehlaw whiteboard ah khan vun in tial piak hna ning la fiang tuk hna nain chimnak khan fiang ko rua te ka zum i Abraham Pathian nih rak kawh ah khan nangmah chungah hin miphun vialte kha mi thluachuak an cang lai tiah a ti. Zeiruangah dah Abraham chungah cun miphun vialte mi thluachuak ah kan i can ti cun Abraham chung ho dah chuak? Jesuh a chuak. Jesuh a comi paohpaoh kha Abraham tefa kan si. Abraham tefa kan si caah Abraham bantukin mi thluachuak kan si. Hallelujah. Hallelujah. Keimah zong hi Pathian minung hna mi thluachuak bak ka si. Mi thluachuak bak ka si ti ka ruah ding. Kai lawm tuk. Mi thluachuak ka sinak cu Jesuh ka ngei. Ka ngeihmi Jesuh chungah zeizong vialte a um dih. Thla ka cam tikah Bawipa ka pe ka ti lonak a sau tuk cang. A ruang cu ka pe ti awk um ti lo cu ta. Zeizong vialte a ngeitu cu pei ka chungah cun a um fom cu. Hallelujah. Kai lawm ti lawnglawng hi kei ka ṭuanvo cu si. Bawipa na ka khamh i kai lawm. Bawipa mipi hmai na ka dirter kai lawm. Bawipa leichum ka ah na bia na ka chimter kai lawm. Bawipa ti ka dinmi hi nangmah a si. Ka ihnak hi nangmah na si. Ka zeizong vialte nangmah na si. Nangmah na si ti lunglawmhnak chim lo hin thlacam ding dang zeihmanh ka ngei lo. Thlacamnak kong ka chim ka nan ngaih pah ṭheo le. Nan thlacam ka ti tikah phundang ah sia biak van ruat lo khan mu. Zalong te hin nan thla cam lam ahcun record van i tuah salam ahcun van sermon ding la ti khi ka van duh ngai. E a cu thla kan cam tikah hin Pathian hi kan fiang lo. Fian lo pi khin Pathian hi kan hal. Bawipa kan eimi ti le rawl hi thluachuah vun pe kan ti. Ei um rih tuah. Um rih lo kha thluachuah kan pe na ti ti. Kha kei Pathian kai siter lai i nang thluachuah kan pe a ti tu na si cang. Zei bantuk in na thlen piak na duh? Voksa nei hun, ngasa nei hun, buh nei hun, meh thawthaw. Pathian nih ngasa thawtnak, arsa thawtnak a dang tein a phunphun a chiah cia dih cangmi kha cabuai khat te nei hun i thla na cam Bawipa thluachuah run pe na timi khi a yawng thlen ma na duh? A thormi kha a kha siseh ti ma na duh? Zia lunglawmhnak chim lo Bawipa ti le rawl na ka pek i tahchunhnak ah tadawng sa pakhat khi na inn tual a ra selaw ka pawṭam tuk tiah in ti selaw eh sitak tiah ṭawng khat te khan nan nu he pawng hmuk he chuyi he ei awk phunphun ka vun pe law a kal lai te khan ei um rih um rih sapa khat ten mah na ka pek mi hi thluachuah run pe ta in ti selaw zei na ti hnga? Pathian nih thluachuah a pek cia dihmi ti le rawl vialte hi thla na cam tik Bawipa thluachuah run kan pek piak ko na ti. Kan thlarau ca he kan taksa ca he vitamin ṭha bik run siter na ti ti. Siahcun Pathian an in kan hal i zei vitamin dah nan nih chung nan bau? Ha? Zei vitamin dah ka bet lai? Nan eimi liang luangah a zawng lei hin dawk ka vitamin ka chia. Na hngal maw? Pathian nih thil ka ser tikah a aihre ah ummi vitamin, a hring i ummi vitamin, a dangdang tein dawh ka chiah dih. Mah cun maw vitamin kong na ka hal? Ha? Zei bantuk vitamin na sibawi ma na ka ṭuan hnawh? Zei bantuk vitamin dah na herh? Chim awk kan hngal u ah u ah u u kan ti lai. Cam kan i palh caah a si. Kan van i hoih nih Bawipa run thianter dih kan ti. Pathian nih thurpiak man a rel. A donghnak bik ah Bawipa hmailei zongah ti le rawl he dongcat loin kan cawm na hei ti. Warning na hei pek i a donghnak ah kan tik le kan caan le kan ti le kan rawl vialte nangmah kut chungah kan in chan amen keu na lak i khuhruk te na dawh. Na chan ahcun ziah nangmah nih na ei dih kun? Kan bia le kan hla hi Pathian minung hna rawl ei i thla kan cam tikah Bawipa vun ngai hmanh u rawl ei thlacam kan chimh hna hmanh lai vun ngai hmanh u rawl hma in na ṭhut tikah Bawipa ka ṭuan lomi ka thlawh lomi ti le rawl hi na ka cawm i ka lung ai lawm tuk hi ti le rawl hi ka ca thluachuah na pek ciami ti le rawl an si ti le rawl ka ei tikah na ka dawtnak ah thar in ka theih ṭhan i kai lawm tuk kan biak kan dawt kai lawm amen za ko maw zeidah na bet lengmang warning hna cu na va tel thul na Pathian hi nangmah nih warning pek phun na si a cian thio phun na si Jesuh kan ngeih cang hnu ahcun Jesuh chungah hin zeizong vialte um dih hallelujah Jesuh hi bank khat he ai lo Vawlei cung i rum bik zong hi a tak cungah phaisa ai senh lai tiah ka ruat lo. Zeidah ai senh ṭheo lai tiah ka ruat ahcun bank khat te hi a vak ṭheo lai tiah ka ruah. Ka, ka zumhnak si sawh mu. Khi kha bantuk khan cun zumhnak chimnak ruahnak khan chimnak nawl kha vun ka pe ta phot ko law mirum si bal lo caan bo ah cu kan va hngal lo nain an tak cungah phaisa nih ken tuk loin ka theih. Bank khat lawng an i ken khin ka hmu. Lakphak ti in din ah lakphak ti man te khan ziah ko. A cuai zong um lo thil an ziah ma a bak bak te khai zuk ko. Rawl an ei tikah khan an vun ziah ṭhan i a bak bak te khai a hlei zong um lo. Mah cu bantuk cun Jesuh hi kan ngeih ve. Na herh ning tein a tlacop in ai phuan hi a za ko lo maw? Amen. Amen. Na ngeihmi Jesuh na ngeihmi vialte hi tho dih law an nenh that lai cu. A kek dih lai. Kan fapa te chan hrawng rak si lio ah hin khual ka tlawn ah lentecelhnak tete ka phorh tawn. Ka phorh i anih cu a ngakchia te khan mifel phun te khi si kaw amah kha kha motor le tlanglawng le plastic tlanglawng le motor tete kha a ihnak pawng khan ai chia ai ai vun hngelh cun a zum harmi kha chantling ah ai tlinh ka zoh tikah oh ka fapa hi man tuk thil phorh ti lo ah ṭha ka ti. Laksawng phorhnak tete ka va ngei ko hnga nain thil ka phorh ti lo. Hna ah hnawh. A pa ka si caah kan inn ah a thor, a thak, a kha, ai awk um ko hnga nain ka fale hi ai awk ka ngei a thor a thak tawng dih u tiah ka ti hna lo. Anmah le an kum rup te khan ka chuahpiak hna ka pek hna. Jesuh kan ngeih ahhin Jesuh chungah zeizong vialte kan ngeih dih kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sihmanhsehlaw cu zeizong vialte na ngeihmi cu Bawipa nih in chuahpiak dih sehlaw na phor kho lai lo cu ta. A tongh pei a har cu a tlacop tein lakphak ti na din ah lakphak ti man te ai ziah i na din khawh a za ko lo maw? Kannih cu mi vialte lakah mi thluachuak kan si. Mi vialte lakah mi thluachuak kan si. Zeiruang dah mi thluachuak kan si cun kannih cu zeizong vialte a ngeimi Jesuh a ngeimi kan si caah a si. Hallelujah. Hallelujah. Laitlang lei mi thluachuak kan timi hna cu degree tampi a ngeimi khi an si tawn. America i panga ummi hna kha cu kedan rang an i denh i an kethik a ṭha tuk i ruak inn hmanh ah khin biaruah awk an ṭha ti lo. Pumh hmanh an hngal huaha lo. America le khan kedan rang pipi an van kuat hna second hand khi mah cun thin an i hruk i ti khin an khawn i an bia a puam ning hi maka kha Laitlang lei thluachuah kan rel ning a si. Cu zong cu fanu le fapa ramdang ah nan um i phaisa nan kan kuatmi zong cu thluachuah a si lo ka ti lo. Sinain cathiam le kha inn le lo le mawṭaw kha thluachuah kan timi vialte lak i a hme bik tu khi an si. Kannih thluachuah kan timi cu amah Jesuh pi zeizong vialte a ngeitu Khrih kan ngeihmi hi mi vialte lakah mi thluachuak kan si tiah kan i tinak a si. Hallelujah. Hallelujah. Thla kan cam tik zong Bawipa kei cu mi vialte lakah mi thluachuak ka si ka Pa na min thangṭhat ko seh. Na mithiang ka si. Miding ah cohlanmi ka si. Na hngalh lomi ka si lo. Na orhlei kut in na thisen in tlanhmi na fanu rocotu, na fapa rocotu ka si. Kai lawm tuk, ka pa kan dawt, kan biak ti hi kan thlacamnak a um zungzal ding si. Thla kan cam ah, Laimi nih thla kan cam ah ai tel lomi cu kan biak ti le kan dawt ti hi ai tel lo. A rak her taktakmi si. Nuva hi kan i umnak sau zongah na ka daw maw ti khi hal nan i hal tawn maw? Nan i hal maw? Nannih nih cun nan hngal lai lo cu. Kan nu he hin kan i umnak saupi cang. A lung chuah caan ah duk ka hlan. Ucung na ka daw taktak maw ka ti cang. Pa cun upat hnu cun ka ning khi zak pah ve cang. Tarnu bi na ka daw maw ti hal i a phi vun i pek kha har ngai. Te kan dawt tuk te minung hi kan dawt kan duh kan dawt hi i ti lengmang a hau. Pathian zong nih a kan dawt tuk caah Pathian kha ka pa kan dawt tuk ti a duh ve mi si. Amen. Ka pa kan dawt tuk kan duh kan dawt kan biak kan lawmh kan thangṭhat ti kan thlacamnak ah si awk si. A ruang cu kannih cu mi vialte lakah mi thluachuak bik kan si. Hallelujah. Hi kan mui le kan sam tatham cu nei dawh zongah kum sawm sui kum 80 ca si. Nei dawh lo zongah sawm sui kum 80 ca si. Na ei thawt zongah tlawmpal ah na thi ṭhiamṭhiam le na ka zum lo cun zoh te. Na inn zeitluk ah ṭhat ralrin tein na kut nai ṭawl len zongah na thi ṭhiamṭhiam le kan awi tuk. Kan zate kan thih laimi hi kei cu a mak tuk ka duh tuk cu. Thih hi um hlah sehlaw ka thin hung tuk lai. A ruang cu mirum pawl an i nuam tuk ka duh bak lai lo. Minthang pawl an minthang za ka duh. Thi ummi hi hallelujah thlan ah nikhat khat ne tong la zoh. Kan nun chung na ka tei hmanh ah thlan ah zoh teitu ka si ti lai ti hi ka ruat i thih hi a rak ṭha tuk. Mi vialte lakah mi thluachuak kan si. Thihnak le thlan teitu kan si. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei na nun chungah in maw hmai saupi um lai i nuam peng. Ka hi ka ngan a dam ngai cu ka ngan a damnak hi Pathian a si pinah ka lung thei lo. Thei lo. Khrih ka ngeih nak hi thei lo. Kai nuam. Mah dah cun Pathian nih ngan dam ka dam ko lo. Ka damnak cu kai lawm. Ka rawl ei hi very simple. Vitamin zong ka ding lo. Mi nih tu tiang ma ti na umnak hi an nu nih si ṭha ṭha pek rua ka ti si ṭha si ka ding bak lo. Vitamin din lo. Kei ka vitamin cu amah Jesuh le bia ka si. Hallelujah. I nuam bak, i nuam bak, nuam den um. Zeiruang dah kan i nuam lai ti cu na ei mi le na tawnghtham mi ruang so Jesuh Khrih hmanh a ngei cangmi mi vialte lakah mi thluachuak kan si caah i lawm zungzal ko seh. Na mit hawi a lawh lo zongah, na sam hawi a lawh lo zongah, na pumrua hawi a lawh lo zongah, na thiamnak hawi a cat lo zongah Jesuh Khrih a ngeitu kan si caah mi vialte lakah mi thluachuak cem kan si. Hallelujah. Hallelujah. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh.